Alice yn ôl a croeso hefyd i Elwen, sy'n ti? Iawn, diolch, ydw. Ti wedi cael her gen i wrth yma i greu pryd o fwy neu 2 gwrs i ryw radda am rhyw 5 pint ar ei bod y myfyrwyr yn ôl i brifysgol dros yr wythnosa nesa. Felly, ti wedi gallu ymdopi ar her? Do, dwi wedi. A be o'n i eisiau trio brofi fan hyn ydy, cos mae gennau 2 ferch yn hun sy'n newydd fynd yn ôl i'r coleg, a dwi'n deud o hyd, fedrwch chi greu bwyd rhad meithlon yn defnyddio cynhwysion sylfaenol iawn. A dwi, efo'r 2 beth dwi'n wedi ddangos heddiw, dwi wedi mynd drosodd chydig bach, 5 pint oedd yr her. Dwi wedi mynd 5 pint 28 cenni. O, gei di feddeiant, ti'n meddwl. O, mae hynna'n gret, yn dydy. Felly, pa gig ti wedi ddefnyddio? Reit. Amlwg ti eisiau cael y maeth o ti'n sôn. Hollol. Wel, dwi'n mynd am gig oen Cymreig, ac i ddangos eto, mae'r blas dwi'n di wneud, dwi'n credu bod myfyrwyr yn hoffi, dwi'n rhywbeth dda ryw Moroccan, fe ryw tagine ydi o, ond yn syml. Yn sicr pan chi'n y coleg, chi'n cwrdd â gymaint o bobl ar draws y byd, yn dy chi? Hollol. Cyfle i ni ffrindiau ar hyd y byd. Ia'n hollol, a wedyn dod yn ôl, mae'r cig oen fel o ti'n cyfeirio, yn ddeithlon iawn fan hyn. Dwi wedi mynd am yr gwddwyd o dan gorad o gig oen. Felly mae'r cig wedi costio 2 pint. So, ydych chi'n meddwl, hynna'n lot. Ond dwi rwan yn dod at lysiau sy'n sylfaenol iawn. Felly mae'n neud pryd, fel dwi'n deud, yn ôl, mor rhad. Nionyn, dwi wedi torri hwnna i fyny, jyst yn ddarnau. A garlleg. Oherwydd be o'n i feddwl hefyd ydy, sa'n diben i ni fynd am ryw lysiau eitha exotic neu drud. Mae'r rhain yn bethau sy'n cadw reit hir yn cwpwr yn dydi. Moron. A chmo, mae dyn ni ryw gred bod rhaid chi gwario tipyn o arian i gael safon da. Wel, mae hyn yn claddu hynna mewn ffordd, yn dweud? Hollol. A mae hwn yn bryd bendigedig i deulu hefyd pryd gyda nos. Felly ti a faint o bobl, os faint o bwyd ti ma i faint o bobl? Wel, swn i'n dweud bod hwn yn hen ddigon 2 neu 3. 3 dyle fo fod, ond dwi'n gwybod falle fel mae rei myfyrwyr yn bwyta, falle 2 bryd o fwyd. Chi'n tybio mae'r cig ydy'r cynhwysyn dryta. Felly, sgwni gallu eitha padio'r pryd allan, mae fwy o lysiau, chi eisiau fwy o bobl. Ie, hollol. Ti'n gwybod, a beth dwi wedi geisio wneud efo ni hyn hefyd, ydy wneud o, bod ni'n gorfod cael gormod o offer hefyd. Yna beth arall yn des, gym myfyrwyr ddim lle i offer, ddim isio cario lot o offer. A taten sgynnau fan hyn, taten felys ydw i'n gwneud efo hynna. So mae modd o taten felys? Ie, mae'n ein poblogaidd iawn. Hyd yn lle yn popdi ac jyst i gael efo bach o gig wedyn yr ochr, ddim yn gorfod gymleth. Na, ddim o gwbl. Dwi'n brownio'r cig y fan hyn, ond o'n i hefyd eisiau tynnu sylw. Dwi'n gwybod lot o fyfyrwyr yn dyn ôl rwan, a falle bod na ryw 9 neu rywun di prynu anreg, a dwi'n gwybod bod gen ti o'r hyn. Oes, dwi'n gallu ni dolyg neu rhywbeth felly. Ac o'n i'n meddwl yn eithaf bod chi cymleth i ddefnyddio, ond mor hawdd. Mae wych. Mi'n argymell ar rywun sy'n meddwl un, prynwch un. Ma'n wych yn dydyn. A beth, dyd o bod na rewin fe eisiau cychwyn allan yn gynnar yn y bore rwan, ac yn teimlo, sgynnau ddim amser i brownio'r cig, dwi ddim ots. Fedrwch chi jyst daflu o gyd i fewn rwan. So, sy'n ni'n gallu taflu o fewn, so heb gorau o brownio os da chi'n misio. Dwi'n credu bod o'n altro'r blas, a dwi'n reit hyn o chickpeas. Mae pethau fel yna yn neud pryd fynd yn bell. Dwi'n rei bricill. Y space sydd gyda ni rwan ydy space fel blas Moroccan. Ond yn hytrach na lot o spaces gwahanol, dwi jyst i reid 1 pot o space. Ti'n gwybod? Be di enw'r pot da, da'r space? Reit, mae'n wahanol rai, tybydwyr, bedwch dwi'n credu bod jyst dweud Moroccan spice. Oce, dyna dio, ie. Fydych chi'n dal mynd fwy drud neu yn rhatach. Dwi'n newid reid i fel mêl, oherwydd unwaith eto, dwi'n credu bod ni gyd yn pacio myfyrwyr i ffwrdd efo pot o fel. Dwi'n gwybod. Yn wedi gadw gyma'r flwyddyn, yn dyfe? Ie, yn hollol. So chi reid bach o bupur a halen, a wedyn dwi wedi rei stoc arno fo, a dyna fo. Stoc llysiau neu stoc cig? Dio ddim bwy, stoc llysiau yn berffaith iawn. Dyna fo, wedyn, ceiad arno fo, ac os nhw'n allan, chi'n gwybod, i'r ddarlitho edrych o araf coginio drwy dydd. Ond mi fedrwch chi, os da chi'n misio wneud o fel yna, drwch chi'n wneud o fel hyn, a'i goginio fel sosban, ceiad arno fo, ac i weini, cwmpas sy'n ni'n neud, ydy cwscws. A mor hwydd i wneud y cwscws wedyn, yn dydi? Hollol, andros o hawdd. Oes na gyfrinach i fita'n iach? A'i jyst paratoi a meddwl o flaen llaw am y cynhwysion ydi o?
bach o feddwl ydi ond, jyst meddwl, a be dwi wedi drio wneud fan hyn ydy, chi'n gweld mor hawdd o hwnna, mor sydyn, a dwi jyst yn meddwl, cwsgwrs eto rhywbeth yn cadw'n cwpwr, mor hawdd iddyn nhw, a dewch chi ni jyst codi, da chi'n gweld rwan, os da chi'n goginio fo ar y cwcer, fydda ma'n cymryd, swn i ddweud 1 awr a hanner 2 awr, ond yn y cwcer ar y deg ne, gallai fod drwy dydd wrth gwrs. Ydy hynna'n ei gwanaeth i'r blas bod yna trwy dydd? Dwi'n teimlo bod o, ond dwi'n gwybod sef seicolegol ydi o, gan bod i'n disgwyl bod o'i blasus i fod o'n cwcio am 6 neu 8 awr. Wel, gyda'r cig yma fel hyn... Dos gen Dani wan. Fydda fo yn... Dwi jyst yn meddwl, watchach gomt o bach yn bwy. Oce, neu Dosgi y dafod. Ie, dwi'n credu fydda fo jyst mor blasus, ti'n gwybod, ond mae jyst yn neis cadw'r adre, a hwnna di wneud yn dydi. A nes i ddefnyddio'r gwddwr cig oen. Ti'n dweud o'n rhan rhad? Pam bod ti'n gael o'r rhad? Yw'r rhad oherwydd bod o ddim yn rhyw ddarn cyffroes sy'n cael ei ddefnyddio Harry, di ma'n i siarad, fi joio hwn. Dyn nhw'n rhadach na'n safon. Ie, di safon ddim gwahanol. Mae dal yn safon, gigo safon da. Mae jyst yn ddarn sy'n gwneud chydig bach fwy o waith yn y corff. A wedyn bach fwy gwydyn. Dyna pam mae eisiau coginio fo fwy. Mae gyd llai weid yw 1 ar 10 allan o 10. O, grêt. Champion. Dwi'n mynd i gael blasu Hyfryd iawn.